السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير أصدقائي مرة أخرى، مرحبا بكم على قناة غروب للكوميونيكاسيون. إن شاء الله نشوفوا درس جديد اليوم وتكون إن شاء الله يكون ممتع وتعلموا منه بعض الأشياء ولو بشكل متواضع كما تنقولوا دائما. حاجة يعني comme d'habitude, n'oubliez pas de s'abonner et en même temps envoyez vos commentaires s'il vous plaît, comme ça je peux vous donner de plus, Inch'Allah. Et à la barakatillah, on va commencer. Aujourd'hui, on va parler sur les salutations, d'accord? كنت قلت بأننا غادي نخدموا على les salutations, d'accord? علاش؟ لأن أنا كنظن أن أول حاجة خصني عاوتاني ناخذ في لا communication au niveau de la langue française, c'est de savoir saluer les gens. يعني أول حاجة خصني نلقي التحية قبل ما نبدأ. Parce que ça a une relation avec la politesse, bien sûr, اللي هي الطريقة ديال الأدب. إلا بغينا نقولوا بالأدب خاصنا نسلموا هو الأول. إذا في أي لغة تنبداو بالتحية، d'accord, اللي هي les saluer et se saluer aussi, d'accord. Alors, je vais commencer comme vous voyez là sur le tableau, d'accord. J'espère que vous allez noter ça sur vos cahiers de la même façon et de la même manière pour mieux comprendre comment on peut, par exemple, utiliser le genre de salutation. C'est pas quelque chose de nouveau ou la شي حاجة اللي ما كايناش، non, loin de là. لكن بغينا نشوفوا aujourd'hui واحد لا مانيير اللي تنسميوها se saluer بواحد لا مانيير اللي هي فورمال، داكوغ. فورمال اللي هي تكون اداريه اللي بغينا نسميوها، يعني ناس ما كنعرفوهمش او تيكونوا سوبيريور علينا ولا هذا، فكاين واحد لي تيرم وكاينين كلمات مثلا حتى في التحيه كنلقيوهم بواحد الشكل على خاطر ناس تيكون بيننا وبينهم واحد لا ديستانس. الا بغينا نقولوا نوع من لا ديستانس وهو واحد التباعد مثلا على مستوى المكانه في المجتمع الى اخره. مثلا نقول مكانه في المجتمع سافو كنتكلم على ادارات، كنتكلم على شركات، des centres, etc. C'est-à-dire il faut faire attention quand on commence par exemple de parler avec quelqu'un, et on doit faire attention aussi à qui on s'adresse, d'accord, مع من كنتحدثوا. Alors, je vais commencer par la première, d'accord, numéro, il y a bonjour. Comme vous voyez ici, c'est bonjour. Il faut dire bonjour. Il faut savoir dire bonjour aussi avec واحد الابتسامة معناتها لما كنتلاقاو الناس pour montrer que on est poli d'abord, d'accord, et deuxième chose, on est courtois. Ça veut dire quelque chose qui a une relation avec la courtoisie. Alors, on dit toujours bonjour madame, d'accord, bonjour madame. On commence par la dame, d'accord. Si on rencontre par exemple un homme et une femme, on commence par saluer, d'accord, la femme. C'est ça, c'est par politesse, comme je viens de dire. Alors, bonjour madame, bonjour mademoiselle aussi, bonjour monsieur. Voilà. Donc, c'est une manière اللي هي راه فاسي سواء تكون فورميل ولا انفورميل، ولكن الا ولات انفورميل عندها واحد لا ريغل ديالها، وهذيك لا ريغل ان شاء الله غنشوفوها لما ندوزو للمرحله الثانيه من لي سالوتاسيون او نيفو ولا دون مانيير اللي هي انفورميل، داكور. اذا قلنا il faut toujours garder هاد لا مانيير اللي هي سكسيسيف، c'est-à-dire بهاد لوردر. je parle sur هاد لوردر، يعني لا مدام مادموزيل مسيو. الا كانوا مثلا بزاف، داكوغ، كانوا عندي بزاف كنقول ميدام، داكوغ، ميدام. بحال في لي زانفورماسيون باغ اكزومبل ديال 19h de la langue française à la télé par exemple, le présentateur quand il commence par exemple pour commencer ses informations et saluer les gens, il commence toujours de dire mesdames, messieurs, mesdames, messieurs, mesdemoiselles, bonjour ou bonsoir bien sûr. Très bien. Maintenant, je vais passer à l'autre partie. Il y a la deuxième. D'accord? Toujours, je parle sur la manière avec laquelle on peut se saluer et saluer les gens. D'accord? On dit bonsoir, madame. Encore une fois, bonsoir, mademoiselle et bonsoir, monsieur. Donc, comme vous remarquez là, c'est pas loin. D'accord? Je parle sur le jour et je parle sur le soir. Comme vous voyez ici, c'est le soir. D'accord? Et là, c'est le jour. Jour et soir. Comme vous voyez, d'accord. Et en troisième partie, je vais passer là, d'accord. Là, c'est pour demander les nouvelles d'une personne, des nouvelles. Quand on rencontre une personne,
C'est normal qu'on va on va le saluer et lui poser des questions sur sa santé ou quelque chose comme ça. Donc ça a une relation avec la politesse toujours, d'accord? Et on dit encore une fois, bonjour, comment allez-vous, d'accord? Quand vous connaissez la personne quand même, d'accord? On peut dire bonjour monsieur, d'accord? Comment allez-vous? Bonjour monsieur, comment, d'accord? Bonjour monsieur, comment allez-vous? Je vais répéter encore une fois, d'accord? J'ai dit bonjour, comme ici, bonjour monsieur, d'accord? Comment allez-vous? Ou bien bonjour madame, comment allez-vous? Bonjour mademoiselle, comment allez-vous? Il y a toujours le mot de politesse là, ديال الفو هنا ديال الاحترام كما كنا قلنا. Alors la réponse c'est quand يجاوب بالطريقه ديالته on peut dire ça va, merci et vous, d'accord? يعني انا كنسالو هو كيجاوبني كيقول لي ça va, merci et vous, bah je vais dire je vais bien, merci, ou là aussi, d'accord? Il y a d'autres expressions à dire inchallah au niveau de salutation راه غادي نخدموهم مزيان, d'accord? اللي تيبقاو عندهم واحد الفورمول اللي هي زوينه وحلوه بزاف كنتمشاو بها في الحياه العاديه ديالنا, d'accord? إذن هنا on pose la question, d'accord? Et on donne en même temps la réponse. Mais il faut toujours faire attention parce qu'il y a شي حد سألنا قالنا bonjour, comment allez-vous? كنقولوا ça va, merci et vous, يعني par politesse ماشي نقول لي ça va, merci et c'est tout, non, خاصني انا نسالو نقول ليه et vous. Très bien. Donc هاد la manière اللي قلنا la première, la deuxième et la troisième, d'accord? Comme vous voyez ici كنقولوها d'une manière اللي هي كتكون formelle, اللي هي إدارية بشكل إداري, se saluer d'une manière qui est formelle. Alors maintenant je vais prendre la deuxième partie اللي هي prendre congé, d'accord? Si vous voulez dire اللي هو d'une manière اللي هي formelle aussi, d'accord? هاد prendre congé c'est quand j'ai dit bonjour يعني في la rencontre فاش نقابل الإنسان, فاش كنعاود نبغي نمشي هي prendre congé, ça veut dire غادي ناخذ كونجي, كنقولوا كونجي بحال عطلة ولا هذا ولا ما غاديش نعاود نتلاقاه. دونك dans ce cas là غادي نقول بهاد لا فاصون اللي هي كنقولها دائما فورميل, غادي نقولوا لا بروميير يعني غادي نقولوا بون جورني. الوغ بون جورني وقتاش كنقول بون جورني؟ بون جورني باغ اكزومبل حنا انا خارج من الدار, داكوغ, وغادي العمل ديالي, فبدا تيقول لك الي بون ترافاي اي بون جورني, داكوغ, بون جورني, نهار طيب, نهار سعيد الى اخره. اذا تيتمنى لك الشخص واحد النهار سعيد او مزيان, bien sûr. Bonne soirée. Alors bonne soirée c'est autre chose, d'accord? Bonne soirée, on dit bonne soirée. انا مثلا مع 6 كملت الخدمه ديالي وكاينين الناس مازال ما كملوش باقي عندهم الخدمه ديالهم, هذا نقول لهم بون soirée ولا بون ديبي دو soirée, بون فان دو soirée aussi. بون فان دو soirée الى وصلت 9 نتاع ديال الليل وكذا, مثلا حنا غادي عرفنا بان الليل غادي يكمل عندنا مع 12 الليل, فتتقول بون فان دو سواري, يعني هادشي اللي بقى ديسي لا فان دو لا سواري, يعني من هنا حتى ل 12 الليل, داكوغ. اذا بون سواري اوسي. الوغ بون نوي, الوغ كونت اسكون دي بون نوي, وقتاش كنقولوا تصبح على خير؟ كونت اسكون دي بون نوي. بون نوي الا كنت ما غاديش نتلاقى لا بيرسون, c'est-à-dire غادي نمشي, الا كان معايا لا بيرسون معايا في الدار, داكوغ, وتنبغي نقول ليه بون نوي, سي با ديفيسيل ابروندر سا, يعني باش نعرفوها ماشي صعيبه, حيت كنقولوها ديجا حنا بون نوي. اذا فاش كنقولوا بون نوي كنقولها لواحد الشخص غادي ينعس بوغ الي سو كوشي, داكوغ. اذا بوغ الي سو كوشي ولا بوغ الي دورمير, داكوغ. حتى لهنا اذا تنقولوا بون جورني قلنا وقتاش كنعملوها, اي بون سواري تتكون في لا فان دو في لي زونفيرون دو لا فان دو لا سواري. بون نوي سي بوغ الي se coucher ou dormir aussi. Alors, à tout à l'heure, هذه راه واحد اكسبريسيون اللي نقولوها à tout à l'heure. مثلا انا غادي نعاود نتلاقاك, داكوغ, يعني دابا مشيت وتنقول لك à tout à l'heure, يعني d'ici 1 heure, d'ici 2 heures, à tout à l'heure, يعني اراك لاحقا, غادي نتقابلوا. Comme vous voyez, je n'écris pas ça en arabe, d'accord, parce que moi j'aimerais bien que vous allez apprendre ça en français, d'accord, parce que c'est facile, d'accord, à apprendre. À tout de suite. كنتكلم معك في التليفون وباش نقول لك صافي دابا غير نقطع واني جايك, داكوغ, نقطع التليفون وغادي نجي. دونك باغ اكزومبل, هذا راه اكزومبل, à tout de suite, داكوغ. اذا هذه لا مانيير اللي غادي نتمنى بها لا بيرسون, داكوغ,
واحد la fin ou le début ou la bon après-midi ou la bonne fin d'après-midi aussi, bon matinée, bon début de matinée aussi, bon fin de matinée, etc. نجي دابا la deuxième, toujours je parle sur la place, d'accord, qui est ici. شنو عندي prendre congé, d'accord. Prendre congé, c'est de dire au revoir, Slama, au revoir madame, au revoir mademoiselle, au revoir monsieur, d'accord. À la prochaine. Ça veut dire quoi هاد les 3 points اللي حطيت هنا؟ ça veut dire بان هاد لا فيديو ان شاء الله ما غاديش تكون بالنسبه لي ساليتاسيون راه ما غاتكونش هي الحصه وكملات، لا راه فيها بزاف، داكوغ، فيها لي زيكسبرسيون ادير، فيها لي سوي، فيها تاع شوز، داكوغ، يعني مازال غادي نشوفوا فيها. سي بور صح حبيت انني نخدم على هاد لا بارتي ومن بعد ان شاء الله نعاودو نزيدو. لا remarque اللي عندي، داكوغ، remarque pour insister sur une chose. إلا لاحظتوا هنايا معايا ما عندي بونجور ولا 2 بوين كنقولوا نو ديزون بونجور دي نور دو ماتان. 1 اور دو ماتان راه هي الوحده ديال الليل، الا جيت نحسب راه 1 اور دو ماتان هي الوحده الليل كنقول فيها بونجور. سي بور سا لا تراديكسيون ما تنفعنيش، اذا تنقولوا بونجور من الوحده ديال الليل حتى ل5 ديال العشيه ا 17 داكوغ. دونك نو ديزون بونجور دو 1 اور d'une heure à 17 داكوغ pendant l'hiver. يعني هذه في خلال فصل الشتاء. في فصل الشتاء كنبقاو نقولوا يعني بونجور، يعني حيت ماشي غادي نقول بونجور ونقول بونسوار مع الجوج، دونك ما كايناش هذه المساله. كنبقاو نقولوا بونجور حتى ل 17 بوندون كوا بوندون ليفير. الا غادي نقول بونسوار داكوغ، بونسوار اوسي راه ما كنقولوش مساء الخير مع الجوج النهار، مع 3 العشيه نقول بونسوار، ما كايناش هذه في الفرنسيه. سيرتو جو بارل سور لا لونغ فرونسيز، انا دابا فاش نهضر اذا ما كايناش شي حاجه سميتها بونسوار من وحده النهار كما تنقولوا بالدارجه ديالنا او بالعربيه مساء الخير. مساء الخير معناتها كنقولوها احنا مساء الخير، تنقولوها في العشيه 2 3 مساء الخير. اذا بونسوار داكوغ، راك نو ديزون سي بونسوار دي 1 heure du matin داكوغ jusqu'à 19 heures pendant l'été وهو الصيف. غادي نجيو نقولوا الو par exemple في التليفون. فاش كنقول الو ça veut dire quoi؟ ça veut dire salut. اذا راه الو هي راه واحد لو تيرم اللي تستعمل، واحد ليكسبرسيون تستعملات pour montrer à celui à qui on parle d'accord au téléphone راه كنقولوا له salut. انا كنقول الو هو تيقول الو، سي بور سا هو تيقول لي الو انا كنقول الو، ça veut dire راه تنقول ليه salut. اذا c'est pour saluer les personnes au téléphone. voilà. اذا هذا بالنسبه la première partie concernant les salutations. J'espère que vous avez bien compris la chose. Ce que vous allez faire, à mon avis, c'est d'apprendre ça sur le champ. D'accord? Si vous avez une question, n'hésitez pas à me écrire un commentaire, s'il vous plaît. Comme ça, on va continuer de travailler ensemble, Inch'Allah. N'oubliez pas de s'abonner sur la chaîne, s'il vous plaît. Et écrire, comme je viens de dire, poser des questions. Vous pouvez faire tout ce que vous voulez, d'accord? Je suis là pour vous répondre aussi. Et à la deuxième vidéo, Inch'Allah, concernant toujours les salutations. Mais la prochaine fois, on va parler sur la manière qui est informelle, d'accord? La suite, غادي نهضروا على la manière اللي هي informelle. هذه هضرنا عليها اللي هي formelle. Merci et à la prochaine.